Hola gente bonita de la internet, ¿cómo están? Pues el día de hoy les traigo otro bonito unboxing. Pues como no se puede ver en la pantalla, pues les enseño el llavero de la película de Logan de Cinepolis. Aquí está su logo. Y pues no es tanto un unboxing esto, ya lo he aclarado. Está la bolsita que dice Cinepolis Logan. Y pues aquí está. Es como la placa que tiene Logan después del experimento de Weapon X. En el Logan viene un número, bueno, son varios números y como un número de revisión. Por la parte trasera tenemos Logan solo en Cinepolis, y tenemos algo que dice pues 2017 Fox, Marvel 2017 Marvel. ¿Qué hubo? Es está muy bonito. Cuando lo compré me dijeron que solo había 50 en todo el local, entonces aprovechen, no sean mensos. Está muy chido y pues nos vemos en el próximo unboxing review. Bye.